Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fatah ya alim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Amma ba'du, para jamaah rahimakumullah. Mangga orang pusatkeun, fokuskeun konsentrasi orang, luruskeun niat karena Allah. Mudah-mudahan jadi ilmu anu manfaat ya, anu bakal disampaikan sing jadi ilmu anu manfaat. Temana kembali ke fitrah. Ieu teh para jamaah nyandak tina salah sahiji kasimpulan tina peristiwa Isra Mi'rajna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lailata usriya bi ra'aitu Musa ila akhirih. Kemudian di akhir hadis summa utitu bi ina'aini fi ahadihima labanun wa fil akhari khamrun. Faqala ishrab ayyahuma syi'ta fa akhadtu al-labana fa sharibtuhu. Faqila akhadtal fitrah ama innaka law akhadtal khamra ghawat ummatuk. Rawahu al-Bukhari. Di malam aku diisrakan oleh Allah Subhanahu wa taala, aku disuguhkan dua bejana, dua gelas ya, atau dua cangkir lah gitu. Yang satu berisi susu, yang lainnya berisi khamr. Lalu ditawarkan kepada aku, silahkan engkau minum wahai Rasul, mana saja engkau suka. Maka aku mengambil susu dan meminumnya. Terus dikatakan kepadaku, engkau telah memilih, engkau telah mengambil sesuatu yang fitrah. Andai engkau mengambil dan meminum khamar, ghawat ummatuka, maka umatmu semua akan durhaka. Para jamaah rahimakumullah, ini pelajaran bagi kita bahwa di dalam hidup itu ada sesuatu yang fitrah, ada yang menyelisihi fitrah. Nah, para ulama mendefinisikan fitrah itu dengan at-ta'riful 'am lil fitrah. Hiya al-khilqah allati khalaqallahu ibadahu 'alaiha. Fitrah adalah karakter bawaan yang Allah ciptakan untuk hambanya. Wa ja'alahum mafturina 'alaiha. Dan hamba-hambanya manusia diciptakan oleh Allah dalam kondisi fitrah. Wa ala mahabbatil khair. Aslinya manusia itu cinta dengan segala kebaikan. Wa isarihi, selalu mengutamakan kebaikan. Kalau ada yang tidak seperti ini, berarti ada masalah gangguan dengan fitrahnya. Wa karahiyatis syarri wa daf'ih. Fitrahnya manusia siapapun itu benci dengan keburukan, dengan dosa, dengan maksiat, dan selalu berusaha menjaga diri dari itu. Wa fatarahum hunafa'a musta'iddina liqabulil khairi. Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan fitrah bagi manusia selalu siap untuk menerima kebaikan.
Sekali lagi, kalau tidak memenuhi karakter seperti ini, maka orang itu sudah keluar dari apa? Fitrah. Wal ikhlasi lillah. Fitrah itu Allah Ta'ala telah jadikan manusia untuk ikhlas pasrah karena Allah. Wa taqarrubi ilaihi, dan selalu ingin dekat dengan Allah Ta'ala. Itu bawaan aslinya pada jamaah. Ini disebutkan di dalam kitab Al-Qaulus Sadid juz 1 halaman 62 oleh pengarangnya Syekh Abu Abdillah Abdurrahman bin Nasir bin Abdullah bin Nasir bin Hamad As-Sa'di. Para jamaah rahimakumullah. Oleh karena itu maka ada kaitannya juga definisi ta'rif ini dengan al-Islam dinul fitrah. Islam itu adalah agama yang sesuai dengan fitrah. Di luar agama Islam bertentangan dengan fitrah, dengan penciptaan asalnya manusia. Wa ma'na annal Islam dinul fitrah, maksud dari Islam ini sebagai agama fitrah adalah anna sya'airahu wa syara'i'ahu la tata'aradu. Syiar dan syariat Islam sepanjang masa tidak pernah ada pertentangan satu dengan yang lainnya. Beda dengan klaim agama lain. Dalam kitab yang diakui sucinya itu banyak sekali pertentangan. Di era keterbukaan, era digital sekarang, kita bisa melihat bagaimana para mu'alaf, ya, para mu'alaf masuk Islam itu rata-rata karena ketika semakin mendalami kitab yang diklaim suci di mereka, makin didapati pertentangan antara ayat satu dengan ayat yang lainnya. Di dalam Islam tidak ada satu ayat, satu hadis, satu hukum yang bertentangan. Satu, para jamaah. Yang kedua, wala tastadimu ma'al mantiki al-qawim wal uquli as-sawiyah wal fitrah al-mustaqimah. Syariat Islam itu sesuai, ya, logis. Bagi siapa? Bagi orang yang berakal waras, yang berakal sehat, dan yang memiliki fitrah orisinil. Walau lam yakun ashabuha muslimin. Meskipun orang-orang berakal itu pada saat tersebut masih belum memeluk agama Islam. Artinya Islam sebagai agama yang fitrah, para hadirin sekalian, itu sangat logis jika diperdalam meskipun oleh orang non muslim dalam bidang apapun. Nah, yang demikian ini para jamaah tidak akan didapati, tidak akan ketemu oleh orang yang tidak mau belajar. Jadi walaupun sudah mengaku beragama Islam 70 tahun misalnya, tapi dari kecil, dari balik gak belajar Islam, ya dia tidak akan melihat keistimewaan seperti ini pada Islam. Dia akan menganggap Islam itu biasa aja. Padahal dahsyat para jemaah. Memuaskan akal, menenteramkan hati, dan sesuai dengan fitrah. Memuaskan akal Islam itu jika didalami, dikaji, ya. Makanya ngajinya tong bab akhlak wae. Jangan cuma bab ibadah mahdoh aja, ya. Ada naik kelasnya, berapa tahun selesaikan bab ibadah mahdoh, berapa tahun kemudian perdalami syariat Islam di bidang lain, ya, muamalah, pernikahan, segala macam.
Jamaah yang dirahmati Allah, termasuk ekonominya, ya. Dan ternyata Islam juga mengatur tentang sistem pengelolaan sumber daya alam, distribusi kekayaan alam kepada rakyat sehingga terjadi pemerataan, kesejahteraan, keadilan. Itu Islam membahas itu para jamaah. Dan alhamdulillah melalui halaqah mingguan yang saya ikuti, ya, saya menjadi tambah bergairah gitu di dalam berislam itu, Pak. Saya nggak kebayang kalau saya nggak ikut halaqah, ya. Kalau nggak ikut halaqah, maka akhirnya tidak ada gairah belajar Islam kecuali bab ibadah mahdoh, ya. Akhirnya apa? Islam tidak kelihatan hebatnya. Islam tidak kelihatan memuaskan akal. Contoh, ketika terjadi hari ini nih, per hari ini para jamaah sekalian, harga beras sekarang per kilo berapa? 15.000. Tomat 25.000. Semua kebutuhan naik. Itu kalau kita lihat akar masalah, sebabnya apa, solusinya apa, murni pakai Islam, ketemu jawabannya. Tapi kalau kita mengkaji Islam hanya melulu bab pahala, ya, bab ganjaran, maka paling solusinya kieu, sing sabar. Mata kieu ge geus aya catatanana tinu kawasa. Gitu kan? Nepikeun ka geus gepeng ke dititah sabar we. Da sabar pengertianna teh cicing. Padahal sabar itu sabenerna adalah badlul juhdi, terus mengerahkan segala daya disertai ridho dengan ujian dari Allah, berjuang mencari akar masalah dan solusi. Tidak protes kepada Allah, ya. Tapi justru sebaliknya memaksimalkan karunia Allah untuk mencari solusi. Itu namanya sabar. Nah, terus kadituna naon, Pak? Yang hadapan situasi sulit seperti iya. Ya zaman saya baheula gitu. Sing sabar. Mata kege saya titis tulisna di Lauh Mahfud. Benar bahwa kita harus percaya dengan apa yang tercatat di Lauh Mahfud, iya, itu perkara iman. Tapi menghadapi situasi terpuruk lalu tiba-tiba lari ke sana, itu tipu orang pemalas. Terus kadituna naon? Ganjarana gede, ya. Terus kadituna naon deh, Kang? Mahal oge bae, nu penting kabeuli. Ya, murah oge percuma, hari duitna eueuh. Terus solusina naon? Istighosah. Jadi akar masalahna teu kapanggih, solusina teu ditempuh. Maka itu orang-orang pemalas sebenarnya pada jamaah. Nah, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi bersyukur kita menjadi muslim, alhamdulillah. Sing kuat, ya. Nah, terus para jamaah yang dirahmati Allah, berikutnya berkenaan dengan Islam itu sebagai agama fitrah, Allah telah berfirman di surat Ar-Rum ayat 30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa. Hadapkan wajahmu wahai Rasul kepada Islam sambil condong fitratallahi allati fataran nas 'alaiha, terhadap fitrah yang telah Allah tetapkan atas manusia. Islam teh agama nu tos diciptakeun sesuai untuk manusia. Islam tuh, Pak. Maka kalau ada orang memilih agama di luar Islam,
dia memilih sesuatu yang tidak fitrah, sesuatu yang tidak diciptakan dan tidak disediakan oleh Allah untuk itu. La tabdila li khalqillah, tidak ada pengganti ciptaan Allah, tidak bisa diganti dan tidak akan diganti. Dzalika dinul qayyim, itulah agama yang kuat, agama yang lurus, yakni Islam. Walakinna aktsaron nasi la ya'lamun. Hanya saja kata Allah, kebanyakan manusia enggak ngerti tentang ini. Yang non muslim makanya memilih agama di luar Islam karena tidak mengerti tentang fitrah. Lalu orang yang sudah beragama Islam pun ya, karena mereka malas mendalami Islam, ya akhirnya tidak mengerti bahwa Islam itu sebagai agama yang fitrah. Buktinya apa? Orang yang mengaku beragama Islam tadi tetapi menyelisihi fitrah. Contoh, mengakunya beragama Islam tapi yang dicari bukan hukum Islam, itu menyalahi fitrah. Gitu para jamaah. Ngakuna mangeran ke Allah tapi diatur ke Allah embung. Nah itu teh menyelisih fitrah di dalam Islam. Milih agama nama geus bener. Tapi nalika embung diatur ku agama Islam, maka ieu kekeliruan dan bahkan berislamnya pun jadi percuma. Gitu para jamaah. Aya jelma ya ngaku Tuhanmu siapa? Allah. Lalu ditawarilah hukum Allah. Terus dia menolak atas dasar apapun. Itu dia menyelisihi fitrah. Di tengah ikrarnya dia bertuhan kepada Allah. Gitu para jamaah. Sarua jeung pamajikan orang. Mau ditanya pamajikan saha, pamajikan sipulan. Tapi taatlah lain kasalakina. Kasalaki batur, ya awewe teh fitrah. Jelas Pak jamaah. Ngakuna boga rasul ngaranna Nabi Muhammad. Tapi anu dicontoh lain Kanjeng Nabi Muhammad. Eta ge menyelisihi fitrah karena teu nyambung, Pak. Ngaku punya rasul namanya Nabi Muhammad, tapi anu dicontoh lain Nabi Muhammad, eta teh menyelisihi aturan. Dan klaim imannya kepada Rasul pun pasti akan ditolak. Gitu para jemaah. Iya, nu dimaksud dengan walakinna aksaron nasi la ya'lamun. Jelas para jemaah? Baik. Selanjutnya wa minal adillah aidan hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dalil berikutnya. Dalil berikutnya terkait seluruh manusia itu fitrahnya condong ke agama Islam, tidak kepada yang lain. Coba perhatikan. Kata Nabi, "Ma min mauludin illa yuladu alal fitrah." Tidak ada seorang bayi pun yang dilahirkan kecuali dengan fitrahnya. Tadi disebut fitrahnya apa? Condong ke Islam, nyembah Allah, cenderung kepada kebaikan, benci dengan keburukan, ingin dekat dengan Allah, tidak ingin jauh dengan Allah. Itu fitrah. Lalu kata Nabi, fa'abawahu yuhawwidani. Lahir nama dengan Islam, tapi tumbuh besar keluar dari Islam. Pengaruh siapa? Kata Nabi, ibu bapaknya yang menjadikan dia Yahudi. Teu aya jelema dilahirkan condong ke Yahudi, enggak ada. Au yunassiranihi, atau ibu bapaknya lah yang membentuk si anak ini di kemudian hari jadi Nasrani, menyembah Nabi Isa. Dagu beraga alam dunia Bapak, si bayi tidak kenal Tuhan kecuali Allah.
fitrahnya kepada Islam, fitrahnya nyembah Allah, fitrahnya tauhid, nggak ada nyembah yang lain. Au yumajjisani, perhatikan, bayi itu dilahirkan di atas Islam, lalu seiring waktu ibu bapaknya lah yang membentuk dia jadi majusi, menyembah apa? Api. Malah di India mah masih kena nyembah sapi, turun temurun hidung bapak anak, ya, ada dikit tuh. Bayangkan Pak, sapi disembah, itu fitrah, keluar di fitrah. Nah jamaah rahimakumullah, berikutnya, kenapa ada orang bisa keluar dari fitrah? Di antara jawaban singkatnya para jamaah, itu karena 3 hal. 1, karena bodoh dengan agama. Maka ada keterangan awal wajibin alal insani ma'rifatul ilah bil itqani. Pertama-tama hal yang wajib diketahui oleh manusia adalah mengenal Tuhannya bil itqani, dengan dalil. Mengenal Allah dengan dalil, Pak. Lain mengenal Allah ladang cenah. Ladang cenah mah gampang, Pak. Dirubuhkeunana iman teh gampang. Bisi hayang apal iman anu teu rubuh-rubuh tingali para mujahid di Palestina. Ya. Apa orang mah karak digirimisan gitu datang ya. Di hujanan ku cai gerimis letik tu datang. Nah eta teh iman karena ciri dari Palestina malah di hujanan ku gerimis satu ku bom. Bahkan baru dak letik lagi ngomong kieu, kami tidak akan tinggalkan Gaza. Karena persoalan Gaza adalah persoalan kehormatan Islam dan kaum muslimin. Betul kami di sini diputus jaringan listrik, diputus obat-obatan, diputus makanan, diputus air. Betul. Sudah puluhan tahun. Tapi alhamdulillah kami bersyukur karena di sini kami tidak diputus dengan Allah dan Rasul. Takbir. Ternyata ngaranna iman. Cocok jeung fitrah para hadirin sadayana. Bisa kitu kumaha? Karena belajar. Makanya haram dosa jelma Islam teu diajar. Karena malas diajar ngalahirkan bodoh. Bodoh itu musuhna agama. Nu kadua para hadirin sadayana, kunaon aya jalma leupas tina fitrah. Kuduna nyembah Allah, nyembah bebegig. Kuduna nyembah Allah, nyembah jurig. Gadahna beragama Islam malah nyokot agama nu sejen. Kuduna narima aturan Islam malah nolak aturan Islam, terus neangan hukum nu sejen. Kenapa ada orang bisa jadi seperti ini? Nuka dua tuh karena adanya itba'ul hawa, ngikuti hawa nafsu. Makanya nafsu mah kudu dilawan. Paling bahaya adalah musuh nafsu kita sendiri. Ari musuh setan, musuh dari kalangan manusia, ya, sesadis apapun mereka memerangi kita, dia ada terbunuhnya, dia ada matinya, dia pun juga ada lengahnya, dia pun juga ada pisahnya dengan kita. Tapi hawa, Pak, dia tidak akan mati selama kita hidup. Dia tidak pernah jauh dengan kita.
dan dia tidak pernah lengah mengintai untuk mencelakakan kita. Makanya jelma-jelma anu kieu Pak ngarti halal haram nama eta teh tapi teu dipake, berarti lain karena faktor bodoh tapi karena ilmuna teu dituturkeun, nu dituturkeun adalah hawa nafsu. Itu Pak. Kartos. Tilu calon presiden Pak, lamun ningali dedeg penampilannya, lamun ningali kepinteran, kecerdasan, nya aya Pak salah sahiji, ya, dan nu dua nama rongsok unggul, ya, itu benar. Tapi sakitu rorongsokna, sakitu rusakna, teu aya ide, teu aya gagasan, buktina didukung ku para habaib, buktina didukung ku para ulama. Ta eta ngaranna habib jeung ulama nu nuturkeun hawa nafsu. Nu nuturkeun hawa nafsu kaluar ti fitrah hate leutikna mah jujur Pak. Urang teh nuturkeun hawa nafsu, urang teh berontak jeung hati kecil. Da kuduna mah urang teh henteu ngabelaan. Gitu. Tapi kunaon dituturkeun? Lah saya butuh. Kan teh anu gratis, Pak. Tah itu anu gratis. Oke, kembali ke calon yang satu yang saya ceritakan pinter ganteng itu. Ya. Relatif dalam kinerja selama menjabatnya tak aya codeka secara tinjauan umum. Tapi coba lihat, lamun jelema bodoh masih milu ngadukung masih pantas. Tapi lamun ulama masih ngilu ngadukung teu pantas. Kenapa? Sepintar apapun dia, secerdas apapun dia, ternyata dia dipilih tidak untuk menerapkan syariat Allah. Sepintar apapun dia tidak akan menerapkan syariat Allah. Pernah tak kadang dalam kampanyenya saya akan tegakkan syariat Allah? Pernah tak? Gak ada. Iya. Sedangkan dina agama milih pemimpin tuh ngadegen pemerintahan aya tujuannya dua. Mun dua teu tercapai dosa. Naon hiji iqamatuddin. Milih pemimpin teh sakana agama dilaksanakeun. Nu kadua wasiyasatud dunya bihi. Milih pemimpin teh kangge ngurus rakyat dalam seluruh aspek kehidupannya bihi dengan agama. Gitu. Kumaha lamun jadi pemimpin teu narapkeun aturan agama, teu narapkeun syariat Allah, teu ngatur kehidupan rakyat dengan syariat Allah. Kumaha hukumna? Jelas ayatna ge. Cuma 3 kemungkinannya. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Kafir. Mendukung seseorang yang akan berbuat kafir apa hukumnya? Ridho dengan kekufuran. Nu kadua, pemimpin nu tanarapkeun hukum Allah, nu teu ngurus rakyatnya make syariat Allah. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humud dzalimun. Dolim teh jahat, kriminal, dolim tuh Pak. Ya. Harus. Pertanyaannya, bagaimana hukum kita menolong seseorang yang akan berbuat jahat? Gitu. Aya jalma teu pepuguh nanya ka urang, "Mang, ari tempat judi di dia di mana?" Tuduhkeun ku urang teh yang berbuat jahat. Kita bantu dia. Mang hari tempat lacur di dia di mana? Nu murah tarifna. Dituduhkeun ku urang. Mantuan nuduhkeun jalma rek berbuat dolim. Maka semua dosa dia
berjudikah itu, berzinakah itu, bukan cuma dia, tapi kita yang membantu. Nukatilu wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasikun. Fasik itu apa, Pak? Tong dianggap enteng fasik itu ayat takrif napa? Fasik itu adalah khurujun an taatillah. Keluar dari mentaati Allah. Berontak artinya. Nggak berontak Gusti Allah. Nggak berontak pemimpin ge kadengina seremnya. Nyata, Pak. Aya jelema, aya kelompok ngeberontak pemimpin, serem teu kadengina, Pak. Nah, jelma fasik itu adalah jelma nu ngaberontak ka Gusti Allah, khurujun an taatillah. Baik para hadirin sadayana jamaah nu sami dipihormat. Maka kembali ke apa yang dialami oleh Nabi. Nabi itu dalam malam Isra ditawari 2 minuman ya. Hiji naon? Susu, kedua arak. Nabi milih apa? Susu. Ini juga pelajaran buat kita para jamaah. Di depan kita ini akan selalu disuguhkan 2 hal yang kita harus memilih. Ari milih teh Pak salah sahijina teu bisa diborong. Ya, 1. Kemudian yang kedua, karena kita ini dikasih akal, dikasih Quran, dikasih Nabi, diutus nerjemahkan Quran, meraktekkan Quran, pastikan jangan sampai salah pilih. Saya kasih contoh. Ini ada susu, ini ada arak. Nabi pilih susu. Artinya di depan kita ini ada Islam, ini ada agama di luar Islam. Pastikan kita milih Islam. Sesuai fitrah karena di depan kita ini ada hak, ini ada batil. Pastikan kita pilih al-haq. Tinggalkan kebatilan. Jelas? Di depan kita ada pilihan, Pak. Ini taat, pahit memang taat itu. Ini ada maksiat, indah, menggiurkan, menggairahkan. Kata Nabi, wa khuffatin nar bisyahawat. Jangan sampai salah pilih, kita milih maksiat, pilih taat. Di depan kita akan selalu tampil ya, untuk menggoda kita. Ada halal, ada haram. Ada halal, ada haram. Di suatu zaman orang sudah sampai ngomong lah kiwari boro-boro yang anu halal. Nu haram ge? Keslah tong kudu fanatik ting neangan duit mah teu kudu make agama. Asasna asas untung, asas manfaat. Kita nggak boleh, Pak, dalam pilihan antara halal haram, pastikan para jamaah pilih yang halal, tinggalkan yang haram. Gitu. Cek dulu sumbang nu haram mah, nu haram cenah moal jadi bekok-bekok acan masih inget tuh. Au kama qala. Ya. Jelma nu dahar nu haram tuh Pak, ibadahna teu ditarima. Hajina ditolak, salatna ditolak, puasana ditolak. Rumah tangga nu kuduna jadi pahala, puluhan tahun rumah tangga, pahalaan. Lamun nu didahar, nu diinum, nu dipake, itu dadang haram. Pamajikan dia paraban nu haram, eta keur nyuburkeun dirina jadi bahan neraka. Anak terus diparaban ku nu haram, kullu lahmin nabata min haramin fanaru aula bih. Setiap daging anu tumbuh tina sumber nu haram itu neraka santapannya. Makanya Allah menyebutkan waquduhan nasu wal hijarah. Neraka itu bahan bakarnya apa? An-nasu wal hijarah. Manusia, Pak. Wal hijarah jeung batu-batu berhala. Pating beledug, pating peletek, pating tes gitu pabara rucat. Ngan teu paeh. Si manusia teh
Makanya malah aya cerita di neraka jelma bunuh diri. Teu kuat aing disiksa di neraka. Aing rek bunuh diri. Teu aya, teu aya. Sarua jeung di surga teu aya jelma maot, di neraka teu aya jelma pae. Gitu hadirin saja. Di depan kita ini hadirin sekalian ada pilihan. Ieu aya babaturan nu saroleh. Ieu aya babaturan nu teu balener. Pastikan Pak berteman dengan orang soleh. Dengan yang tidak soleh cukup kenal. Cukup kita tegur sapa. Mujalasah duduk-duduk bareng, jangan. Sekalipun kita berinteraksi dengan dia, konteksnya adalah dakwah. Di depan kita ini ada pilihan, Pak. Apa? Ini syariat Allah, ini hukum jahiliyah. Hukum itu Pak di dunia cuma dua. Di dunia ini hukum cuma ada dua. Hukum Islam atau hukum Allah, kedua hukum jahiliyah. Ini pilihan, Pak. Jangan salah pilih. Pastikan pilihan kita memilih syariat Allah. Tinggalkan jahiliyah. Takbir. Nah, hadirin sadayana jamaah nu sami dipihormat, sami dimuliakeun ku Allah. Kade banyak hirup ulah salah pilih. Jadi simpel Kanjeng Nabi dicontohan rek Allah. Tak milih susu, milih arak, atau pengertiannya luas. Baik, hadirin sadayana jamaah rahimakumullah. Saya ingin bicara sesuatu yang lebih ini lagi, lebih datanya tertulis nih. Apa yang menyebabkan fitrah manusia rusak? Kalau tadi disebutkan setiap bayi dilahirkan dalam keadaan apa? Fitrah. Fitrah itu Islam. Fitrah itu baik gitulah. Terus yang mempengaruhi siapa? Sehingga keluar dari fitrah? Ibu bapaknya. Ibu bapaknya. Betul itu hadis. Nah berikutnya para jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis begitu ibu bapaknya. Di dalam Al-Qur'an para hadirin Allah menyebutkan ada hal yang bisa menyebabkan manusia hancur fitrahnya itu. Bukan dihancurkan dengan bom, bukan dihancurkan dengan nuklir, bukan dihancurkan dengan tentara, bukan dihancurkan dengan fisik, tetapi dihancurkan dengan sistem. Di depan saya para jamaah, saya bawa kitab, judulnya apa? Ad-Demokratiyah, demokrasi, Nidhamu kufrin, sistem kufur, Yahrumu akhduha, haram diambilnya, Autatbikuha, haram menerapkannya, Awid da'watu ilaiha, haram mendakwahkannya. Demokrasi. Baik para jamaah, saya akan mencoba di sisa waktu ini untuk menerangkan apa sejatinya demokrasi. Tentu tidak saya akan baca semua ya. Ini terdiri dari 66 halaman. Jadi lamun dibaca anggeus nepi ka subuh malah karunya mengusup. Saya akan singkat aja. Kenapa demokrasi disebut nidham kufur? Ajaran kufur, sistem kufur. Nukahiji para jamaah rahimakumullah, karena demokrasi lahir di Eropa, di penganut agama Nasoro di Eropa. Jadi baheula kajadianana di Eropa itu para jamaah orang Nasrani itu diperes keuangan ku para pendeta,
pendetanya dikendalikan ku para penguasa. Jadi lamun cerita di gereja teh baheula Pak, orang Nasrani hari-harinya tuh sibuk setoran duit. Hayang surga model kumaha ieu hargana sakieu. Mun saminggu ieu ngalakukeun dosa naon, dirinci supaya bersih tebusan ku duit. Dosa kieu hargana sakieu, hargana sakieu. Gitu. Jadi surga teh bisa dikapling belum, bisa dibeli. Akhirnya para jemaat gereja marah kepada agama. Kan teu kabeh jamaah boga duit kan, dipalak wae ku duit kieu mah kejam ya agama teh ya. Akhirnya para jamaah gereja tuh memilih geus lamun kieu mah agama dileungitkeun we lah gitu. Agama teh kuduna rahmat, kuduna enak, tumanina, ieu mah nyangsarakeun. Salah piceun we agama teh. Taya gunana eta cek kelompok hiji. Cek kelompok nu kadua kieu Pak, entong mang agama mah ulah dipiceun. Kuma-kuma ge orang teh butuhkan agama. Ngan selama ia agama faktana diperalat keur nyiksa jamaah gampang carana. Kumaha lamun ajaran agama dibatasi khusus di gereja jeung khusus untuk urusan mengatur hubungan hamba dengan Tuhan. Dikir terus nyembah itu aja. Luar dipantau gereja urusan naon ya, urusan berbusana, urusan sosial, urusan budaya, urusan rumah tangga, urusan bisnis, urusan politik, urusan ekonomi, urusan negara, ulah make agama. Kumaha lamun kitu. Cek golongan nu hiji ya. Cek golongan nu tadi nu hayang agama kapiceun, kumaha kang caritana mun agama dibatasi khusus di gereja jeung khusus ngatur hubungan hamba jeung Tuhan, dijamin agama moal nyiksa ka urang. Cek kelompok nu ieu pikiran we kumaneh. Akhirnya kumaha para hadirin sadayana? Singkat cerita, hitung-hitungan jumlah kelompok anu hayang agama dileungitkeun total jeung anu menghendaki agama tetap aya tapi perannya dipreteli total, tidak ngurusin apa-apa kecuali urusan tadi. Ieu golongan nu kadua nu loba Pak. Maka akhirnya timbul pertanyaan, Kang, lamun hirup teu make agama terus aturan hirup make naon? Dijawab kuno ieu teh, nya make otak lah gitu. Make akal. Oh gitunya. Jadi halal haram make naon? Pakai standar akal, kesepakatan ke. Alus jeung goreng make naon? Teu make deui agama. Pakai akal. Maka akhirnya Pak, inilah yang disebut demokrasi. Demos, kratos, kedaulatan rakyat. Kenapa disebut kedaulatan rakyat? Asyadah li sya'bi, karena kedaulatan menentukan aturan hirup itu aya di rakyat, dikembalikan ke otaknya rakyat. Meninggalkan Allah sebagai Tuhan, meninggalkan agama sebagai sumber hukum, meninggalkan kitab suci sebagai pedoman hidup. Makanya sering disebut demokrasi akhirnya melahirkan ideologi sekuler. Fasluddin anil hayat, ensok boga agama tapi ulah dibawa dina kahirupan. Enjig rek soleh pisan mangga di masjid, keluar di masjid make motor, lepaskeun agamana di dinya, dipantau masjid. Ka kantor mawa agama dina mobil, parkirkeun mobilna jeung agamana diparkirkeun di dinya. Ulah agama dibawa ke kantor, mal bisa suap engke, mal bisa ngarubah undang-undang engke, mal bisa korupsi engke. Itu jelas.
Nah, iya Pak, demokrasi itu Pak. Jelas sampainya? Ya dibahas demokrasi di kitab teh di halaman 5. Makanya disebutkan Pak, falihada fan-nizam ad-demokrati masdaruhu kulluhu al-basar. Demokrasi itu sumber ajarannya semua dari manusia. Wala alaqata lahu biwahyin, teu aya hubungan jeung wahyu. Wala dinin, teu aya hubungan jeung agama. Makanya eureun Pak ngomong kieu, Islam tuh agama paling demokratis. Kumaha demokratis? Islam agama paling demokratis. Pernah Pak ngadengen kitu? Eta ngaranna naon Pak? Bodoh double kuadrat, sotoy. Teu aya hubungan Pak, la alaqata lahu biwahyin aw dinin, teu aya hubungan. Baik, berikutnya. Ari diurang, termasuk Pak. Ratoskeun. Diurang demokrasi sok diidentikeun jeung naon? Jeung pemilu, nya teu? Sakali deui, diurang demokrasi teh sering diidentikeun jeung pemilu. Kumaha bahasana kieu Pak? Ieu keur agama Islam nya Pak ya. Dina Islam ulah nurutan orang Eropa tadi, nu agamana Nasrani. Nasrani mah Pak make agama teh khusus di gereja. Makanya orang Islam ulah nurutan make agama cuma di masjid. Kunaon ayeuna teh Pak, jelma Islam make Islamna saukur di masjid. Berarti jelma Islam ayeuna nurutan jelma Nasrani. Karasa teu Pak. Padahal Kanjeng Nabi keur Isra Mi'raj ngimaman sakabeh para nabi. Hartina naon? Isyarat ti Allah. Saantosna Isra Mi'raj Kanjeng Nabi mimpin para nabi para rasul. Hartina umat Islam kudu mimpin sakabeh umat sejen. Jadi imam. Ari imam nuturkeun apa dituturkeun? Imam dituturkeun. Kunaon umat Islam ngamakmum ka Nasrani. Jadi mimitina aya ajaran tong mamawa agama dina kahirupan tuh Pak. Didinya. Maka dina Islam para hadirin sadayana, dina Islam aya pemilu henteu aya. Da syariat nyebutkeun, Imam Nawawi dina kitab Raudatul Talib nyebutkeun la budda lil ummah min imamin. Umat itu wajib boga imam. Mun teu boga imam, umat dosa kabeh. Ngan imam nu kumaha? Cek Imam Nawawi, yuqimuddin, imam nu nerapkeun aturan Islam. Ari diurang imam nu dipilih unggal 5 tahun negakeun hukum Islam apa negakeun sekuler demokrasi? Sekuler. Hukum Allah apa hukum akal? Aturan Allah atau aturan rakyat? Aturan rakyat. Rakyat ngawakilkeun ka DPR, tasok jieun hukum, jieun undang-undang gitu. Padahal kudu nama dina muncak fitrah Pak, ngaranna fitrah ya. Ari urang diciptakeun ku saha? Langit bumi diciptakeun ku saha? Allah nurunkeun aturan teu? Itu. Berikutna, aturan Allah jang tontonan, jang bacaeun atawa jang dipraktekeun. Jang dipraktekeun. Eta fitrah. Di mana-mana nu nyieun eta nu ngatur. Ieu mah aya nu dijieun hayang ngatur. Di mana-mana ge Pak embe mah moal bisa ngurusan embe.
Moal bisa. Manusia hayang ngahukuman manusia teu bisa. Manusia hayang ngatur manusia teu bisa. Maka tugas manusia adalah narima aturan ti Allah keur diterapkeun. Kesaha nu ngaturna khalifah. Gitu hadirin sekalian. Sahari khalifah teh pemimpin anu boga syarat 7. Demokrasi mah teu kenaleun syarat 7. Naon nu 7 teh? Hiji muslim. Kafir mah teu meunang jadi pemimpin. 2, kudu lalaki. Dina demokrasi mah banci ge meunang. Kan aya Pak salah siji presiden di dunia anu ternyata dia tuh homo Pak. Baik. Jadi dari homo teh identitas nanti jelas. Kepaeh ge Allahumma gfir lahu Allahumma gfir laha keder. Ya ambil teh. Lalaki muslim baleg Pak. Temenang budak. Terus merdeka, temenang kacung. Temenang budak. Terus kayak 7 ya. Lalaki, muslim, baleg, berakal, merdeka. Berakal. Ulah nu gelo. Ulah nu bodoh deui. 5. Nu kagenep naon? Kudu nu adil. Adil teh saha? Sanes jalma anu fasik. Sanes jalma anu cacat. Nu ka-7 kafaah. Mampu. Bahkan mujtahid. Eta dina Islam. Adina demokrasi Pak. Arek cumpon rek henteu syarat 7 nu penting ka pilih. Tadi karena sistem mengangkat kepala negara lagi geus teu make aturan agama tuh. Terus nu milihna saha Pak? Dina Islam mah nu milih kepala negara itu ahlul hilli wal aqdi. Saha ahlul hilli wal aqdi teh minar ru'asa wal ulama al masyhur bi ulumihim wa taqwahum. Jelema anu di hiji negara tos kamashur kumpulan jelema-jelema anu tos kamashur di eta negara, hiji keilmuanana, 2 ketakwaanana. Mun cara di Indonesia teh mah gampang Pak. Ngagambarkeun teh aya MUI. MUI nu sabenerna nya itu adalah kumpulan dari orang-orang terpilih keilmuan dan ketakwaannya dari berbagai ormas Islam. MUI nu sabenerna loh ya. Lain MUI-MUI-an. Ya. Jadi nuti NU mana, nuti Muhammadiyah mana, nuti Hizbut Tahrir mana, nuti FPI mana gitu ya. Kumpul tah di ormas-ormas Islam sadayana. Kira-kira Pak lamun dikalkulasikan sa Indonesia aya moal 3.000 jelema. Katakanlah ulama terpilih dari ormas-ormas Islam, terpilih 2 karakter, keilmuan dan ketakwaannya. Taruhlah aya 5.000. Nah etang ke nu milih teh Pak. Nu milih saha ya kepala negara teh. Ari di demokrasi nu milih saha Pak? Kulantaran teu make agama nyantos nyieun aturan sorangan. Di Indonesia mah tiap umur 17 tahun milih kabeh oge. Makanya di demokrasi mah Pak, suara seorang ulama jeung seorang pelacur itu mana nu unggul? Seimbang kan? Suara seorang muslim yang bertakwa dengan suara seorang kafir itu sama apa beda? Sama. Jelema soleh jeung jelema ahli maksiat 1:1. Hasilnya apa? Draw. Gitu. Kulantaran naon
pemilu nagis teu make agamanya, akhirnya nu milih gentos nyieun aturan sorangan. Dua. Nu katilu para jamaah, dina pemilihan kepala negara make Islam tu aya tujuan, aya maksud. Tujuanna naon maksudna? Dua, terus diucapkan tadi. Hiji nanjirkeun syarat agama, nu kadua ngurus rakyat make agama. Dina demokrasi, jelema nu terpilih jadi kepala negara rek ngalaksanakeun naon? Lain rek ngalaksanakeun syariat agama, lain rek ngatur rakyat ku agama, tapi rek ngurus rakyat ku aturan buatan jelema. Nah nu kieu teh para hadirin sadayana tos kaluar ti fitrah. Sudah keluar daripada fitrah. Jadi abdi mah ningali para hadirin sadayana, demokrasi itu adalah perusak utama fitrah manusia. Betul ada yang dirusak fitrahnya oleh ibu dan bapak, itu berdasarkan hadis. Tapi di Quran disebutkan walan tarda ankal yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudi dan Nasrani tidak pernah akan ridho kepada kalian. Khitabna ke Nabi, khitabna ke umat, kepada kalian wahai umat Nabi Muhammad. Hatta tattabi'a millatahum, sehingga kalian mengikuti milah mereka, agama mereka. Jadi demokrasi itu agama mereka, Pak, yang hari ini diikuti oleh orang Islam. Makanya dalam posisi seperti ini, para penganut demokrasi adalah manusia-manusia yang sudah rusak dan hancur fitrahnya. Jelas, Pak? Untuk mengakhiri pertemuan ini, saya ingin menghaturkan satu hadis Nabi Muhammad SAW. Kata beliau, la tattabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa dira'an bi dira'in. Suatu saat nanti kalian umat akan mengikuti sunnahnya orang-orang terdahulu, sejengkal demi sejengkal pasti, sahasta demi sahasta pasti. Hatta lau salaku hijra dabbin, sampai ketika mereka walaupun masuk ke lubang biawak, la salaktumuhum, kalian ikut mereka. Para sahabat bertanya, Al-Yahud wa Nasara ya Rasulullah, apakah yang dimaksud itu Yahudi dan Nasrani? Qala faman. Nabi balik bertanya, siapa lagi kalau bukan Yahudi dan Nasrani? Dan tadi disebutkan demokrasi dari Nasrani. Nyambung nggak, Pak? Klik apa tidak? Ini agama. Demokrasi itu agama. Karena demokrasi, seorang yang merasa sudah beragama Islam berani meninggalkan hukum Allah, menerapkan aturan manusia. Fitrah sudah rusak. Karena agama baru bernama demokrasi dianut ku jelema Islam, menugis ngarasa Islam. Dia memposisikan Allah sebagai Tuhan, saat dia sholat saja dia sujud. Tapi di luar sholat dia bertuhan kepada hukum buatan manusia. Itu artinya nyembah manusia, Pak, nyembah manusia. Gara-gara demokrasi, hadirin sekalian, gara-gara agama baru bernama demokrasi, hari ini diterima oleh orang Islam. Orang yang mengaku beragama Islam, maaf, akhirnya apa? Dia berani pada saat dia mengaku sebagai muslim, tapi dia berani untuk meninggalkan Rasulullah. Tidak lagi dicontoh Rasulullah dalam kehidupan ini. Enggak dicontoh. Makanya perusak utama fitrah manusia itu adalah demokrasi. Kalau ada orang dalam hal mencari rezeki masih percaya ke jimat, masih percaya ke batu, masih percaya ke keris, itu juga fitrahnya rusak. Tapi orang-orang yang korban di ranah itu, kesesatan itu, jumlahnya sedikit dan hanya orang-orang tertentu. Tapi orang yang terjerumus di dalam demokrasi, maaf, para ulama pun banyak, para habaib juga banyak, para hafiz Quran banyak, para ahli hadis banyak. Nanti ketika diingatkan, tapi kan, nanti mereka ngomong, tapi kan ini situasinya darurat.
Kalau kata Prabowo, endasmu. Bukan kata saya ya. Darurat tuh ada tarifnya, Pak. Masalahnya adalah sekarang begini. Kenapa itu Nabi bilang lubang biawak? Hatta ketika Yahudi dan Nasrani masuk ke lubang biawak, kamu umat Islam, saking hancurnya fitrah, ikut masuk ke lubang biawak. Pertanyaannya, kenapa Nabi mengucapkannya dengan contoh lubang biawak? Pertanyaan kedua, apa pernah Kanjeng Nabi anggur-angguran noongan liang bayawak? Tidak. Ucapan Nabi itu wahyu dari Allah. Diteliti Pak ku ulama hadis, kunaon teu nyebutkeun liang belut, kunaon teu nyebut liang beurit, bahkan kunaon teu make bahasa liang orai, tapi lubang biawak. Para ulama hadis mengatakan, karena urusan menjebak mangsa dengan lubang, itu paling jitu adalah biawak. Dia bikin lubangnya di dalam itu dengan model ketika mangsa sudah masuk, maka tidak ada tempat pelarian. Dia langsung tutup pintu masuk, terus dia kesulitan karena semua sudah diamankan oleh si biawak itu. Dari kemungkinan mangsa jebakannya bisa lari kemana, dia langsung amankan. Cerdas biawak tuh, Pak. Yang kedua, biawak paling pintar untuk menebar pesona. Jadi itu di lubang biawak itu untuk para mangsa bisa tercium dari jarak jauh, sehingga mendekat penasaran masuk. Paling jitu. Dan terakhir, kata ulama hadis mengatakan, kalau mangsa sudah masuk ke lubang biawak, tipis kemungkinan dia bisa selamat. Mati dia. Serius para jamaah, ini hal yang Allahu Akbar, mungkin ya jarang disampaikan kayak begini ya. Kubu kosong sekian, make ayat, make hadis, make habib, make ulama. Kubu nomor sekian sama, make habib, make kiai, make ulama, make abuya. Tuh, pakai ayat, pakai hadis. Kubu nomor sekian juga sama. Itu hakikatnya adalah orang-orang yang fitrahnya sudah rusak. Kenapa? Karena mereka hanya melihat sosok dan figur ini yang paling ideal. Dia tidak melihat orang ini kalau terpilih nanti akan menerapkan hukum apa, itu tidak dipikirkan. Oleh karenanya maka istiqomahlah para hadirin sekalian. Kebenaran tidak perlu dibandingkan dengan jumlah banyak dan sedikit. Benar adalah sesuatu yang sesuai dengan Allah dan Rasul. Nabi Nuh dakwah Pak 950 tahun. Yang ikut jadi santrinya eta ladang dakwah 850 tahun kan 80 orang. Ulah nyebut Nabi Nuh gagal. Gagal cetan Nuh. Lolobana jelema kan kafir. Makanya benar salah nggak boleh pakai standar banyak sedikit. Enggak. Dan yang sedikit asal sesuai dengan Allah dan Rasul, dialah yang benar. Hidup itu harus teguh seperti teguhnya sahabat Abu Bakar Siddiq, Pak. Apa yang saya maksud? Ketika malamnya Isra Mi'raj, Nabi Muhammad SAW diperintah oleh Allah, wahai Rasul, besok pagi kumpulkan orang yang banyak. Dalam rangka apa? Engkau sampaikan peristiwa Isra Mi'raj ini, sampaikan kepada mereka. Pak, itu Kanjeng Nabi lamun rek nimbang karena perasaan sebagai basyariah, Rasul itu sebagai manusia Pak, keeng Pak. Ieu jelema loba keneh nu imanna can mantep, kudu diceritaan ngadenge cerita Isra Mi'raj.
anu kajadianana lalakon Mekah ke Palestina naik onta nu gagah itu sabulan ge cantang tu nepi. Di Masjid Al-Aqsa Palestina naik ke langit hiji tembus 7 paret nepikeun ka Sidratul Muntaha kurang 4 jam geus saya di Mekah. Jelma masih kena loba nu can mantep imannya. Tapi ke Allah, ya kudu disampaikan isukan, Pak. Aduh, Pak. Lamun lain Kanjeng Nabi, meureun nawar Gusti. Pasian waktu salah 2 bulan gitu. Teu. Kanjeng Nabi di piwarang nyampaikan, ngumpulkeun jelema, sampaikan, kumpulkeun ku Nabi mah. Teu make nanya-nanya, teu make nawar. Jadi ingat ka Sayyidina Ali nya kerek Isra Mi'raj, kerek hijrah. Cek Kanjeng Nabi teh Abu Bakar ngilu eta nu nyicingan tempat saya Ali simbutan. Sayyidina Ali dititah kulem dina tempat kulemna Rasul di simbutan bari jeung imah geus dikepung. Coba ku taatna Sayyidina Ali sugan ngomong kieu Kanjeng Nabi atuh abdi mah ngora keneh Abu Bakar kan geus kolot kan teu Pak. Itu yakin. Masya Allah pasrah kumaha Nabi siap ya Rasul. Hebatnya luar biasa. Nah maksud saya gini Pak, besok pagi Kanjeng Nabi ngumpul ke jelema terus menceritakan Isra Mi'raj. Bener Pak, jelema jadi 3 tak kepecah kelompok. Hiji anu tetap iman, 2 jadi gara-gara teu atul. Halah naon ieu teh? Anu kitu Pak. Nu katilu spontan murtad. Benar Muhammad teu cager. Tanu murtad teu ngalap cukup murtad manehna Pak. Berusaha ieu kesempatan ya. Jang memprovokasi jelema-jelema nu iman. Pertama nu dibidik urang datang ka Abu Bakar yuk. Hayu. Datang ka Abu Bakar. Ieu Mang Abu cenah kieu. Apal tuh jelema nu kumaneh selama ieu dipuji, dicontoh, disebut Rasul. Geus teu cager bener. Terus sahabat Abu Bakar, aya naon maneh teh? Mak nya cenah. Puting cenah di Masjidil Haram ke Palestina, ke Masjidil Aqsa, terus tembus ke langit 7, balik deui ka Mekah. Memeh subuh geus aya. Kaharti itu coba Bu itu cager itu coba cek ente kahayang nama Abu Bakar iki maknya gitu kan lu bener hilok lah bahasa sahabat Abu Bakar dina tarikh diabadikeun Pak. Laqad saddaqtuhu fi jami'i akhbaris sama ai manusia kabeh nu malalurtad cek sahabat Abu Bakar. Dewek teh geus iman ka Kanjeng Nabi dina kabeh perkara berita langit. Lamun make akal memang teu kaharti. Tapi kami geus iman ka Nabi Muhammad. Fa kaifa ukadzibuhu fi dzalik? Jadi bagaimana mungkin aku akan mendustakan Nabi dalam cerita Isra Mi'raj ini? Madama qala faqad shadaqa, demi Allah selama yang ceritanya adalah Nabi Muhammad. Lebih aneh dari ini pun pasti benar. Cukup buat saya, seolah-olah sahabat Abu Bakar ngomong begini, saya mah standarnya pakai iman. Andai kata Nabi mengatakan A dan seandainya seluruh penghuni bumi mengatakan Z, saya tidak akan goyah dengan jumlah yang banyak. Saya akan tetap iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kata Nabi demokrasi itu bukan ajaran Islam, ajaran Nasrani, dan umat Islam itu haram mengikuti jejak Nasrani atau Yahudi. Nabi yang bilang, Allah yang bilang, lalu seluruh penduduk bumi mengtakdiskan demokrasi, mensucikan demokrasi, menyanjung demokrasi, membela demokrasi. Harusnya mental sahabat Abu Bakar tidak
Cukup bagiku Allah dan Rasul. Demokrasi haram, haram. Gak pakai tapi, gak pakai nanti, gak ada. Gitu parahnya. Kenapa? Inilah agama yang fitrah. Inilah keyakinan yang fitrah. Sallu ala Muhammad. Takbir. Wallahu a'lam bis-shawab. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Para hadirin sadayana hapunten kangge materi fikih kan tadi teu bisa kadugikeun. Abdi ayeuna kadah ka Bogor banyak nuhunkeun doana piwarang ngeusi tausiah ba'da subuh di